Ibihe byiza kuri mwe mwese mukomeje kubana natwe mu makuru n'ibiganiro tubategurira kuri uyu muyoboro 5 kuri 5. Ni amakuru akomeye cyane ari kugarukaho hirya no hino ku butaka bw'uburasirazuba bw'igihugu cya Kongo, mu karere ka Afurika y'ibiyaga bigari ndetse no hakurya y'inyanja ngari. Ni amakuru ndibuze kubamera kuri Bintou Keita. Uyu ni umuyobozi wa MONUSCO nyuma y'uko asoje uruzinduko rw'iminsi 3 yagiriraga mu matware ya M23, bikagaragara ko MONUSCO n'akanama ka Loni gashinzwe umutekano ku isi kaba kagiye gukorana na M23. Tshisekedi byamubabaje. Tshisekedi ntabwo yabibonye neza, yahisemo gukora igikorwa gitunguranye gishobora no gusiga Tshisekedi agizweho ingaruka mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ese Tshisekedi arifuza iki? Magingo yangaya mu ntega amatwi mbabwira ibya Tshisekedi nyuma y'uko Bintou Keita agira uruzinduko mu burasirazuba bwa Kongo, ntagere i Kinshasa kandi ari mu gihugu kimwe, kandi ari wo murwa mukuru w'igihugu cya Kongo. Ibi byose ndaje mbikubwire. Ndaza kandi no kukubwira ko magingo yangaya i Butembo muri teritwari ya Rubero muri Kivu y'Amajyaruguru yitwa General Kabido wa FPP. Uyu ni umutwe nyine nawo witwaje intwaro. Uyu Kabido arashinjwa gukorana na AFCM 23. Uyu yatawe muri yombi. Ifatwa rye ngo ryakiriwe neza n'abaturage benshi bo muri Kivu y'Amajyaruguru kuko bamufataga nk'umuhemu wagambaniye igihugu nk'uko amakuru abivuga. Rero bamwe mu baturage cyane cyane muri teritwari ya Rucuro babihamya bagira bati kuva iyi ntambara y'ubushotoranyi yatangira, General Kabido yakekwagaho gukorana n'inyeshyamba za M23, bikavugwa ko yaba yarorohereje M23 gufata ibice byinshi birimo na Bunagana, Rucuro Centre, Kanyabayonga kugira ngo ngabone amafaranga. Ese aya mafaranga yayakuye he? Ibi byose ashinjwa arabishinjwa mu ruhe rwego, dore ko uyu nguyu yamaze kugezwa i Beni mbere y'uko agiye guhita yerekezwa i Kinshasa kuburana urubanza aregwa muri ibi byaha ndibuze kuba nkubwira mu buryo burambuye. Ndaza kandi kuva aho ngaho nkubwire ko magingo yangaya mu ijoro ryo kuwa gatandatu tariki ya 14 Kamena rikira ku cyumweru tariki ya 15 Kamena, abantu 318 biciwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma y'igitero bagabweho n'umwe mu mitwe y'inyeshyamba ikorera muri iki gihugu. Ni amakuru y'ubu bwicanyi yatangajwe na perezida w'inteko nshinga amategeko ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Vital Kamerhe, ubwo ku munsi w'ejo ku cyumweru yasabaga abadepite bagize seni ndetse n'inteko nshinga amategeko bagenzi be gufata mu mugongo abishwe cyangwa imiryango y'abishwe. Vital Kamerhe yavuze ko ubu bwicanyi bwabereye ahitwa Moba mu ntara ya Tanganyika magingo yangaya. Ibi byose ndaje mbikubwire, nkubwire n'ubu bwicanyi aho bwabereye ndetse n'icyo Vital Kamerhe yagiye atangaza. Ndakubwira ko kandi magingo yangaya abaturage b'ibihugu byose bituranye n'u Rwanda bashobora gukumirwa kwa Donald Trump cyangwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi bihugu rero bya Afurika biri muri 36 Washington DC iteganya gushyira ku rutonde rushya nk'uko inyandiko y'imbere muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yabonwe n'ibinyamakuru bya Reuters. Hariya ndetse muri Washington DC hari amakuru avuga ko ibihugu 36 byo kuri uyu mugabane wa Afurika bishobora gukumirwa kujya abaturage babyo bajya hariya i Washington cyangwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi rero byagiye bitangazwa n'umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga n'ubutwererane, Michael Rubio. Ese ibyo bihugu ni ibihe? Ese u Rwanda rwaba rurimo? Ese Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yabirimo? Ntega amatwi nkubwira ibi bihugu byose, ni nabyo ndibuze kubameraho. Naza kandi no kukubwira andi makuru akomeye cyane ku kibuga cy'imirwano ahitwa Katana, ahitwa Rugezi, ahitwa Imolenge. Nkubwira ibyo bice byose uko umutekano wifashe, utibagiwe na teritwari Rukumbi M23 imaze iminsi yicecekeye, imaze iminsi itagaba igitero, imaze iminsi itadeployinga intwaro, ariko iri kuhadeployinga abasirikare. Ese ibi birashya bishyira iki? Dore ko ino teritwari M23 yagiye igaragaza kenshi ko ari imwe muri teritwari zibangamiye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ibi byose ndetse n'ibindi nakubwiye reka nze mbikubwire 5 kuri 5. Reka mbasabe gukora subscribe
ni mutarayikora kugira ngo tujye tubana mu makuru n'ibiganiro tubategurira kuri uyu muyoboro 5 kuri 5. Reka munyemere mpere ku bihugu bitemerewe kwinjira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'uko byatangajwe na Donald Trump. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirateganya kongera ibihugu 25 bya Afurika ku rutonde rw'ibihugu bifite abaturage babujijwe gukandagira ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibihugu bya Afurika bigera kuri 36 Amerika iteganya gushyira ku rutonde rushya nk'uko iyi nyandiko y'imbere muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yagiye igaragara mu binyamakuru bitandukanye birimo Washington Post ndetse na Reuters. Izi nyandiko zashyizweho umukono n'umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga n'ubutwererane Mike Rubio ku ya 14 Kamena 2025 nibwo yohereje abadiplomate bo mu bihugu birebwa n'iki cyemezo. Aba badiplomate icyakora bahawe iminsi 60 yo kuba bamaze kubahiriza ibyo Amerika isaba mu rwego rwo kwirinda ko abaturage bo mu bihugu byabo bashyirwa ku rutonde rw'ibihugu bitemerewe gukandagira ku butaka bwa Kongo. Washington DC cyangwa Amerika ivuga ko iki cyemezo kireba by'umwihariko ibihugu bidashobora gutanga ibyangombwa by'indangamuntu zizewe cyangwa ibifite uburiganya bukabije mu buyobozi bwabo. Ni ukuvuga ngo ibihugu byose bifite ubuyobozi bujegajega, ibihugu bidafite ibyangombwa byemewe, Amerika igiye kubiheza ku butaka bwayo. Rero ibi bihugu rero ni ibi bikurikira Amerika yagiye ibishyira hanze. Ibihugu byose bigize umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba EAC biri mu bifite abaturage bashobora gukumirwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ukuyemo u Rwanda n'igihugu cya Kenya. Muri rusange ibihugu bya Afurika byashyizwe ku rutonde rushya ni Angola, Benin, Burkina Faso, Cape Verde, Cameroon, Cote d'Ivoire, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Djibouti, Ethiopia, Misiri ndetse na Gabon. Birimo kandi na Gambia, Ghana, Liberia, Malawi, Mauritania, Nigeri, Sao Tome Principe, Senegal, Sudani y'Epfo, Tanzania, Uganda, Zambia, utibagiwe na Zimbabwe. Mu ntangiriro z'uku kwezi kwa Kamena Amerika nibwo yasohoye urutonde rw'ibihugu 12 bifite abaturage babujijwe gukandagira burundu mu rwego rwo kurinda ibyihebe by'abanyamahanga ko byakwinjira ku butaka bwa Amerika. Ni ibihugu kandi birimo Afghanistan, ubwo ni ku yindi migabane uteranyijeho nyine n'ibiri ku mugabane wa Afurika byose hamwe ni 12 kuko bivuga ko ari byo ngo bihugu bifite imitwe y'ibyihebe ishaka kwinjira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi nabyo byakumiriwe, harimo Afghanistan, harimo Chad, harimo Congo Brazzaville, harimo Guinea Equatoriale, harimo Haiti, harimo Iran, harimo Libya, harimo Somalia, Sudani ndetse n'igihugu cya Yemen. Magingo ngaya rero igihe ntikiragera, ariko icyo Amerika yavuze nuko hari ibihugu bindi 7 abaturage babo ngo badahejwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, harimo u Rwanda ndetse n'igihugu cya Kenya. Ati ibihugu nibyo bimwe bimaze kugaragara ko abaturage babyo batahezwa cyangwa batazahezwa ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Magingo yanga rero icyo hari n'igihugu Amerika yagiye, hari n'ibihugu Amerika yagiye igaragaza ngo biramutse byubahirije ibyo Amerika isaba bishobora gukomorerwa kuko nabyo byarahagaritswe. Harimo u Burundi, harimo Sierra Leone, harimo Togo, harimo n'igihugu cya Venezuela. Ibihugu byose Amerika yarabihagaritse ariko ivuga ko ibi ngibi bihugu byubahirije ibyo bisabwa bidashobora kuba byahezwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Reka munyemerere nerekeze muri Kivu y'Amajyaruguru mbifatirane no ku kibuga cy'imirwano mpere i Butembo. Yitwa General Kabido wa FPP ushinjwa gukorana na M23 yatawe muri yombi. Uyu yise rero General Kabido yari umuyobozi w'umutwe witwaje intwaro wa FPP cyangwa API, akaba ashinjwa gufatanya n'inyeshyamba za M23. Yatawe muri yombi rero aho yafatiwe Butembo mu ntara Kivu y'Amajyaruguru mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Nk'uko rero umuhuzabikorwa w'abakoranabushake bashinzwe kurengera igihugu VDP Wazalendo mu majyaruguru yabitangaje, uyu muyobozi w'inyeshyamba yahise ajyanwa i Beni
mbere yo kwimurirwa i Kinshasa. Ifatwa rye ngo ryakiriwe neza n'abaturage benshi bo muri Kivu y'Amajyaruguru kuko bamufataga nk'umuhemu wagambariye igihugu nk'uko iyi nkuru ikomeza ibivuga. Bamwe rero mu baturage cyane cyane aba Rucuro barahamya ko kuva iyi ntambara y'ubushotoranyi yatangira, General Kabido yakekwagaho gukorana n'inyeshyamba za M23, bikanavuga ko yaba yarorohereje M23 gufata ibice birimo Bunagana, Rucuro Centre, Kanyabayonga kugira ngo ngabone amafaranga. Wahoze rero ari umufasha w'ingabo za FARDC mu kurwanya M23, General Kabido izina nyaryo akaba ari Kasereka Kansiano yatunguye rubanda atangaza ku mugaragaro ko ashyigikiye M23 ku itariki ya 7 Werurwe 2025. ni mu itangazo ryashyizweho umukono n'umuvugizi we Augustin Darwin. Igisirikare cya Kongo cyahise cyamagana kugira nyine uyu mujenerali witwa Kabido mu gihugu cya Kongo. Nyine baramwamagana kuko ngo yari akomeje kugaragaza ko ashaka kwifatanya na M23 kandi azi urugamba rwa FARDC uko barurwana, kuko yabaye muri Wazalendo uyu nguyu General Kabido. Rero magingo ngaya umutwe witwaje intwaro wa FPP yayoboraga cyangwa AP ukorera mu turere twinshi cyangwa muri teritwari nyinshi muri Kivu y'Amajyaruguru, harimo Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Ituri. Ubu rero uyu arashinjwa ibi byaha byo guhohotera abaturage, nyamara ngo yari afatanyije na FARDC. Ibi byaha ntibyigeze bivugwa byo yari afatanyijemo na FARDC bagiye bakorera abaturage. Magingo ngaya rero uyu General Kabido icyo ashinjwa ni iki ngiki, ni ugukorana n'imitwe yitwaje intwaro irimo M23, ariko Kinshasa ntekereza ko ikimuziza cya mbere ari ukuba yariyomoye kuri FARDC. Reka munyemere kandi mbere ko nekeza ku kibuga cy'imirwano babwire ko umukuru w'umutwe witwaje intwaro ngo yishe abantu 318 mu ijoro ryo kuwa gatandatu tariki ya 14 Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Hano hiciwe abantu benshi nyuma y'igitero bagabweho n'umwe mu mitwe yitwara nka gisirikare ikorera muri iki gihugu. Amakuru y'ubwicanyi yatangajwe na perezida w'inteko ishinga amategeko ya Kongo Vital Kamerhe ubwo ku munsi w'ejo yasabaga abadepite bagize inteko ishinga amategeko gufata mu mugongo abishwe. Vital Kamerhe yavuze ko buriya bwicanyi bwabereye ahitwa Moba mu ntara ya Tanganyika. Yagize ati aha imoba hari amakuru y'umutwe witwara nka gisirikare uhatuye ndetse ngo wishe abaturage benshi mu ijoro ryo kuwa gatandatu rishyira ku cyumweru. Ngo uyu mutwe twaje intwaro wishe abantu 318 bishwe, hanyuma imidugudu ihungamo abaturage kubera ubu bwicanyi. Ni amakuru rero ni amakuru yagiye asakara mu nteko ishinga amategeko ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo atangazwa na Vital Kamerhe. Uyu Vital Kamerhe ntiyigeze asobanura birambuye umutwe witwara nka gisirikare wishe aba bantu uwo ari wo, gusa yasobanuye ko ubu bwicanyi bwakurikiye uruzinduko rwa Minisitiri w'Ingabo wa Kongo aherutse kugirira muri Tanganyika. Minisitiri w'Ingabo za Kongo agatunga agatoki rero imwe mu mitwe ikorera muri iyi ntara ya Tanganyika. Reka kandi munyemerere nkomereze no kuri iyi nkuru ikomeye cyane yitwa Bintou Keita gusoza uruzinduko rw'iminsi 3 yagiriraga mu majyaruguru muri Kivu y'Amajyaruguru mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mbona byagiye bitungura Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo magingo yangaya, koko ni ibintu n'ubundi bitari gufatwa neza kuko bimwe mu bihugu byose bifitanye umubano na Kinshasa byagiye byamagana MONUSCO bayishinja ngo kuba yabagiye gukorana n'umutwe witwara nka gisirikare kandi wagiye urwanya kenshi ubutegetsi bwa Kinshasa. Bimeze gute inkuru ya Bintou Keita? Yego. Magingo ngaya Bintou Keita wa MONUSCO yizeye kubona nyine amahoro nyuma yo guhura n'abayobozi ba M23. Uyu ni umuyobozi w'ubutumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye MONUSCO. Bintou Keita yagaragaje ko yizeye kugera ku mahoro
kugera ku mahoro uko bishoboka yego nyuma yo guhura n'abarimo Colonel Nanga ndetse na Bertrand Bisimwa na Colonel John Imani Nzenze. Imani John Nzenze Yego, ukuriye ubutasi muri uyu mutwe wa M23. yego Uyu Bintou Keita yageze mu mujyi wa Goma uri kugenzurwa na AFC M23 tariki ya 12 Kamena 2025 kugira ngo amenye uburyo umutekano uhagaze mu bice biri kugenzurwa n'uyu mutwe wa M23. Ni amakuru rero atugeraho avuga ko kugeza ubu ngubu ibiganiro byose byabereye hano mu mujyi wa Goma Bintou Keita abishyiriye akanama ka Loni gashinzwe umutekano kugira ngo bazabyigeho ku ya 27 Kamena. yego Uretse kuganira n'abayobozi ba M23, Bintou Keita yanaganiriye n'umuyobozi w'ingabo z'umuryango wa Afurika y'Amajyepfo SADC muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo witwa General Major Mulwambisi Diakopo ndetse n'abasirikare bari mu butumwa bwa Loni hano muri Kongo. Ubwo rero yarangizaga uru ruzinduko rw'iminsi 3 yagiriye mu mujyi wa Goma, Bintou Keita yagize ati ubwo kajugujugu yagwaga ku kibuga cy'indege ku kigo cya MONUSCO ngo byakuruye amarangamutima menshi. Ati mu biganiro rero nagiranye nabo twahuye bwa mbere, ati numvishe icyizere kabisa. Abo yahuye bwa mbere wabazi yahuye na Colonel Nanga, ariko nabonye ifoto ya Joseph Kabila. Nabonye ifoto ya Joseph Kabila na Bintou Keita harigo. Reka dutungurane twakire bwana Hamada nyabuneka atabare hafi dore rwose tumuhamagaye muri studio. Ndabasubije cyane mwabagabo. Yego amakuru y'iminsi myinshi ariko n'abakunzi bacu no kuri namwe ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze. Yego ariko n'uri twari bahaye barisanganywe ni iwabo. Okay, njye mu nkundire ingingo ndibuze kuza kubagarukiraho ngira ngo mwe mwabaye nk'abo babikomozaho uburyo abazionist rwose bari gukorana mu matwi nabo bita abaperisi. Ayo mazina ubundi ugiye amenya ubwo ni abazionist n'abaperisi ntabwo gisoma bibiliya kuncanganyikisha nyawe gisoma bible wowe tangiye kuncanganyikisha abazionist ubwo nawe urabyumva Tel Aviv Jerusalem aho ngaho bitabiza neza cyane noneho tujya aho bita Tehran aha ngaha ubundi ubwari ubwami bw'abaperisi niba urwowe nibyo nakubwiye ko gusoma bibiliya kwawe ari ikibazo. Ubwami bwa Pasha buriya Perisi yigeze kuyobora Aziya yose urumva. Ubu rero aba bagabo mu by'ukuri barimo barakorana mu matwi. Iran ati uko byagenda kose tugomba kwihimura. Ngira ngo murabizi neza yuko nta minsi ibiri iracaho hari operation bita ngo ni Rising Lion. Yes, ni operation ng'intare kigaragaza. Yes, ni nko kubyutsa intare niko nabivuga. Yes, gukangura intare. Aha ngaha ni igihugu cya Israeli nyuma yuko hari umugambi w'igihe kirekire igihugu cya Iran n'abacurabwenge buriya igihugu cya Iran cyamaze guteranya cyangwa se gutegura produits zose zikenewe kugira ngo bakore ibisasu kirimbuzi. Israel rero yifashije ubutasi bwayo yaba Shin Bet ubutasi bukora mu gihugu imbere ndetse na Mossad bukorera hanze baje kumenya amakuru yuko Iran irimo irategura mu by'ukuri igeze kuri projet ya nyuma yubaka ibisasu kirimbuzi. Israel nk'umwami wa Aziya cyangwa se yamaze kwigira nka Giant Tiger ariko mu by'ukuri Israel isa naho igaragaza mu kwivanga muri uyu mugambi no kubisenya. Ngira ngo abajenerali ba Iran ngira ngo warababonye bamaze kugwa muri ibi bitero. Aha rero bagera kuri 20 harimo n'uwari ukuriye ngira ngo umutwe udasanzwe ni Major General Mohammad Bagheri. Yes, Bagheri uyu ari umugaba w'ingabo za Iran zirwanira ku butaka zishinzwe ngo ni ingabo ziharanira impinduramatwara revolution. Yes, abangaba rero bakaba baramaze kugenda mu by'ukuri bahitanwa n'ibitero bya Iran bya Israel pardon. Ubu rero uyu munsi biravuga yuko Tel Aviv nayo igeramiwe. Uyu nguyu noneho Bagheri we yishwe hari habanje kwitwa ngo ni Ayatollah Khamenei. Yego. Yes, ntabwo bizi se uyu Ayatollah Khamenei umuyobozi w'ikirenga wa Iran. Yes, uyu nguyu yaguye mu gitero. Yego. Yaguye mu ndege Ayatollah. Ayatollah aracyariho.
ahubwo nari nituje na Ibrahim Raisi. Ayatollah ubundi Ayatollah ni umwami w'ikirenga wa Iran n'ubundi baracyariho haracyari yes ni umwami w'ikirenga uyu nguyu ariko rutonde ahangaha ko bingaragariza ko ari ku rutonde rw'abishwe oya aracyari igitaro cya Israel cyaba kiri kuyoborwa nande ni umwami w'ikirenga aracyari ntanzi bacyose ahubwo hapfuye uyu Bagheri hapfa uwo bita n'undi Abdurrahman Musavi yes n'abajenerali bakomeye ukuntu byagenze hapfuye uwitwa Hossein Salami Hossein Salami umugabo ni we ubundi uyu nguyu ni nawe ukuriye iriya Islamic Guard Corps uyu mutwe n'undi udasanzwe uharanira impinduka uyu nguyu niwe wari ukuriye kuko binagaragara ubundi muri make ni umuyobozi w'ishami rya gisirikare cya Iran kizwi nka Islamic Revolutionary Guard Corps mu busanzwe rero bifatwa nk'igisirikare cy'ibanze cya kiriya gihugu nk'uko ibinyamakuru bigenda bibyandika kandi nubwo turi buze kugenda mu by'ukuri tureba ngo bimeze bite iyo ngingo turaza kuyirambura muri rusange ariko mwe mwanatangiye mbona muri mu burasirazuba bwa Kongo mu burasirazuba bwa Kongo rero Bwana Hamada kugira ngo ubwire ko ikiri kutuyobera turi ku ngingo irebana Bwana Nsanzifura twagarukaga ku bya Bintou Keita hano ku cyizere afite Bintou Keita aje hano i Goma abantu benshi babyise intsinzi kuba Loni ivuga iti reka dufate umwanya tuganire na M23 oya ni intsinzi ya diplomasi ya M23 ahangaha nta nubwo turi barabikesha nde credit tuyihende mu bayobozi ba IFC M23 Colonel Nanga cyangwa influence ya Kabila atangiye kwigaragaza ubundi njyewe ntaciye ku ruhande izi ni influence za Colonel Nanga muri Nanga akigera muri urimo kwa Joseph Kabila ariko kuko Colonel Nanga ni scarecrow ya Joseph Kabila buriya Joseph Kabila ahangaha kugira ngo nabivuze nabi navuze ngo rikadahumeka Joseph Kabila ahubwo ari undercover abantu uri kwita kadahumeka I'm sorry ari undercover harimo n'amagenero yego gusa kiri kuvugwa uruzinduko rwa Bintou Keita ruje rukurikira urwa uyu umwungirije uyu ni twagarukaho Bwana Nsanzifura waje muri Werurwe izina ritugiye kure ariko yego ni intumwa nanone yungirije Remarquis Bruno Remarquis uyu nguyu muri Werurwe yari i Goma ariko ibyo yaganiriye na Colonel Nanga ndetse na Bertrand Bisimwa n'abandi bayobozi barimo na Johnny Maninzenzi tugeze tubimenye barabimize do no mu ndango pi byabayibanga gusa bigaragara byakuruye nibyo byaharuriye inzira urugendo rwa Bintou Keita yego bisobanuye rero kuba Bintou Keita yaza hari Goma niwe wasohoraga raporo zishinzwe gutera kwica abaturage kubangamira uburenganzira bwa muntu kubonyora gutuma ubutabazi budatangwa mu baturage bagizweho ingaruka bisobanuye iki Kayinamura yego ikintu gitangaje nuko nubwo bwose M23 yafashe umujyi wa Goma hakazamo ibyo bibazo FARDC ikahirukanwa coalition muri rusange ikahirukanwa ngira ngo SADC niyo yari isigaye isa nkaho ari menace kuri uyu mujyi wa Goma ariko not only SADC unabyibuke neza yuko n'izi ngabo za MONUSCO they are still around baracyari hariya muri uriya mujyi wa Goma uyu munsi nubwo bwose M23 yafashe umujyi wa Goma ntabwo bibujije ko hakirimo movement ya MONUSCO MONUSCO iracyarimo nta nubwo izabura ntabwo yahabura uko byajya ahubwo biranatangaje uburyo uyu munsi MONUSCO ikigaragambye hariya mu mujyi wa Goma noneho bakagira uburyo baba compatible basa naho gusa ariko ntabwo ikica ngo ikize yakusigaye igengwa ubundi bavuga ngo iyo nyiri muringaje tegamo hariya uko byagenda kose barane n'ibyo bapanga bashaka gukora ayo patrol bagakora izo operation ariko mu by'ukuri they are under control ya M23 uyu munsi rero njyewe urugendo rwa Bintou Keita nibyo biragoye kuko hari ingingo M23 yagiye mukubita ari imyoza atari kose koko nibyo subizi se raporo ze za buri munsi ashinze ati M23 babonye umusada wongeye waje waturutse mu Rwanda noneho yego nicyo ndi kuvuga rero ahangaha rero tubyite intsinzi tubyite intangiriro y'intsinzi oya n'intsinzi iharuye igarapo hari umuvandimwe nge nabonye ari umugabo bita Sankara uramuzi mu Rwanda yigeze kuba muri opposition y'u Rwanda hari interview yigeze gutanga avuga ati utazatsinda uzamuyoboke of course aha Bintou Keita nta yandi mahitamo afite iyi MONUSCO
urabizi hari za operasiyo Springbok ngira ngo urayibuka za Mubambiro barahashize hano mu ngero za Sake bo bati Springbok ni gukumira M23 kugira ngo itinjira mu mujyi wa Goma ariko itamenasa mu mujyi wa Sake. Of course ngira ngo urabizi izo operasiyo zose zari zarashyizweho na MONUSCO kugira ngo barebe yuko bakumira M23 gufata umujyi. Urundi ruhare rero MONUSCO yagiye igira icyitwa ubutasi ni wumva ibitero byagiye bigabwa by'indege ibirindiro bya M23 yabaga ari amakuru yatanzwe indege za amasinyari yose buryo nibo bayatanga. Ubu rero izi saha iyi MONUSCO nta bundi n'ayandi mahitamo ifite. Nta yandi mahitamo ifite. Uyu Bintu Keita agomba kuyoboka Nyirumuringa yarahageze umujyi yarawufashe. Mu bigaragara icyo nshaka tudashaka tuvuna MONUSCO iraza guca bugufi ifatanya na M23 mu kurindira umutekano w'abaturage. Ibyo bice bigenzurwa M23 ibyo byarabaye. Kwirukana MONUSCO byo ntibishoboka. Byarabaye. Bigaragara ntibishoboka. Rega sinzi hari akantu najyaga numva sinzi n'abanayo imbaraga zigenga zitari izi. Buriya ubundi ikintu kiriho hari akantu najyaga nkunda kumva umuvandimwe David Marshall akunda kuvuga ati M23 ntabwo yari yaratinze gufata umujyi wa Goma. Ahubwo ngo hari telefone call bakiraga zifa herera za boss mukuru. Erega bani buriya tujye tumenya ko iyi ni namba ariko there is something hidden. Irimo na politiki. None se ubu ngubu isaha wakibaza ubundi uburyo MONUSCO ubundi wakubaza misiyo ya MONUSCO hariya muri Goma ni iyiherera aho ahari ibirindiro bya MONUSCO habura defense za M23 genzura umutekano n'ubundi MONUSCO. Ejo bundi hari abandi basirikare b'Abahinde baje mu butumwa bwa MONUSCO bagera kuri 200. Ubundi iriya ni misiyo ya fayirinze. Icyo nifuza ahangaha tujye kugaruka ku ngingo zirindwi ujye usigwa amagambo ukoresha amasegonda 30 urumva kuko urandimize ni mu nyamfunya ni ibikorwa birindwi byerekana ubushake bwa AFC M23 nabwo gushyigikira inzira ya politiki mu rwego rwo gukemura ibibazo no kugarura ituze mu gihugu. Ni ibikorwa birindwi nyine M23 yagaragarije MONUSCO yagaragarije ingingo zirindwi. Iya mbere kubahiriza agahenge kashyizweho na M23 ubwayo ku mirongo yose y'urugamba. Ibyo ngibyo ni ubusabe bwa M23. Ni ibikorwa ngo yagiye ikora bigaragaza ngo kugaragaza ko yarekuye Centre Warikare kugira ngo ibiganiro bya Doha bikomeze. Yego ngo aragira ngo nyine ufata amasegonda 30 gusobanura yabikozeho koko yagaragaje yigeze yubahiriza agahenge kashyizweho. Mu by'ukuri igitangaza ko yikiriyeho iyi MONUSCO se kuko igihe ndavuga M23 kuko igihe yarekuraga ibice mu bice runaka bumvaga ibirwana n'ubundi kandi ibiganiro bikomeje Doha muri Qatar ndetse n'ubundi ubundi Kayinamura ntaguciye mu ijambo. Nibyo hari mekanizme zirimo hari amahitamo arimo ya diplomasi kugira ngo ikibazo cya Kongo gikemuke. Ariko mu by'ukuri M23 ukurikije muri iyi minsi uburyo bihagaze wavuga yuko aka gahenge ko kamaze kubahirizwa kuko ibice yarekuye akaba yaragisubiye. Fact naguha ya mbere wenda ntagarutse ku bice ngenda ahita nigarukira hano muri Uvira ni amasegonda ndabizi wayampaye. Izi saha ntago Uvira igifitwe na coalition kubera yuko ari ingufu bafite. Cya kabiri imirwanire ikwiriye. Ingingo ya kabiri kugabanya no kwimura ingabo zayo mu mujyi wa Warikare kugira ngo habeho amahirwe ku mahoro. Ibi byagiriye akamaro abaturage ba Warikare. Byarabaye cyane byagize iyihe impact cyangwa se byagize uwuhe musaruro ku baturage ba Warikare. Ikiriho ngira ngo wibuke M23 kiva muri Warikare bagaragaje baravuze bati tuvuye muri Warikare mu buryo bwo kujya twubahiriza agahenge. Ariko whenever abo baturage bacu bongeye kuba intimidated bongeye gutera gukanga tuzahita twongera twisange hano tuyifate. Ngira ngo wibuke Colonel nde wari wafashe Warikare Colonel Gaceri hava umusaga Brigadier General agafata kanzageje M23 ikimara kuhava umuzarendo yahise ahifotoreza. Ingingo ya gatatu turi kwihuta kwitabira ibikorwa bitandukanye by'amahoro byabereye i Doha. Ese kuko M23 yajyanye umutima cyangwa yagiye byo nyirarubeshwa byo ku M23 kuko ejo nibwo twumvise deployments muri Warikare nahe bikurikira
ko intumwa zari ziyobowe na Benjamin Mbonimpa yes ubwo zagiye muri n'abandi zari Doha bahise bari biyizi twumva deployment mu bice bya Nyabyondo magingo ngaya yego ntabwo uruzinduko M23 yagira ari muri Qatar rwa rugendo rw'ubusa kuko yayigiye byinshi ndetse yakuyeho n'inshuti nyinshi je navuga ko yaboneye ko Kinshasa idakeneye ko yego ndetse yanabyeretse isi kuko hari amasezerano bemeranyije kuzashyiraho umukono birangiye Kinshasa yatesheje agaciro avuga ibijyanye no kurekura ziriya mbohe ya kuri 70,700 bimwe bwabusabe M23 yatanze yego nayo ikarekura iki agace ka Warikari yego iyi ni ingingo ya kangahe ya gatatu ngira ngo ni ya gatatu none iya kane gusinya itangazo ry'ubufatanye n'ubwumvikane na leta ya Kinshasa rigaragaza ubushake bwo gukorana mu buryo bwiza aho ni njya harimo agatego harimo tena harimo tena ni naho ruzingiye aha ni naho ruzingiye ko twese turabizi neza yuko hari bitegerejwe n'amasezerano agomba gusinywa ariko benshi turacyari mu gihira tuvuga tuti ese iyi M23 bikigaragaza yuko imyiteguro irimo irakora itegura igisirikare abapolisi abaturage bamaze kugira propagande zayo ayo masezerano yo azanasinywa bara abaturage bazongera kwisanga bayoborwa na politiki ya Kinshasa nacyo ni ikindi kibazo ingingo ya 5 gutegura no gucungira umutekano wo kwimurira ku butaka abasirikare n'abapolisi ba FARDC na PNC ni Police Nationale ya Congo bagera ku 180 hamwe n'imiryango yabo baturutse i Goma bajya i Kinshasa banyuze mu turere twa Nyiragongo, Rucuru na Rubero. M23 ntawe yigeze ibangamira, yaretse MONUSCO bibafasha kugira uruhare mu gutaka kw'abasirikare bose baciye bene. Okay, none ingingo ya 6 ngira ngo mbaze Nsanzimfura Jayimura gusinya amasezerano yo gusubiza mu bihugu byabo ingabo za SAMIDRC hamwe n'ibikoresho byazo bavuye magingo anga byashyizwe mu bikorwa. Ni iciciro cya mbere cyagizwe n'abasirikare 700. Haretahiwe n'ikindi ciciro mu minsi nk'ibiri iza kuza niba nta gihindutse kurikira icyurwa ry'ibikoresho. Yego, ariko iki ngiki n'ubundi SADC yari yagaragaje ko nayo igifite muri plan zayo kuko kugaragaza ko batsinzwe ku rugamba byo ntabwo babyemera. Icyo bemera ngo nuko byari ubushake, bemera ko icyo bakoze ngo icyo bakoze nyine ngo nicyo cyari cyabajyanye. Ati ibindi byari mu maboko y'ubutegetsi bwa Kinshasa. Okay. Hanyuma rero ikindi ubwo twibutse ko abamwe mu basirikare batangiye kugera iwabo, apati y'abatashye ari imirambo, ubwo ni muri ari casualty muri SADC. Ejo muri SADC 149 bageze iwabo rwose. Ukizi mu barayiganira bacinye akadebe bavuga ati ariko twahuye n'uruva gusenya inzira y'umusaraba. Ingingo ya 7 rero bwana Hamada gusubiza mu gihugu cyabo mu buryo bwizewe kandi ku bushake abantu barenga 871 bari bafitanye isano n'umutwe wa FDLR binyuze mu biro bya UN bishinzwe impunzi HCR baturutse i Goma bajya mu Rwanda. Ibyo byo byaranakozwe cyane, gusa ntibarashirayo, ntabwo barashirayo. Ahubwo FDLR Goma baracyahari. Ya FDLR yo ndetse n'impunzi iri mu maka ngira ngo warabibonye mu bashyize ingabo z'u Rwanda avuga ati hari FDLR zikiri mu mashyamba ya Congo mu by'ukuri ziracyari menace ku mutekano w'u Rwanda. Yego. Okay. Hanyuma rero ikindi twakwinjiraho bwana Nsanzimfura Jayimura nyemerera turebera hamwe noneho ibijyanye imirwano turayinjiramo mu kanya gato cyane. Ni article irangaha ivuga ku bijyanye n'intumwa z'u Rwanda na Congo ziri mu biganiro hari i Washington. Urumva? Yego, magingo yangaya intumwa z'u Rwanda na Congo ziri mu biganiro. Hariya imbona nkubone muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yego. Ndetse magingo yangaya nta tariki yanashyizweho yo gushyira umukono ku masezerano, nubwo abanyamerika bo bizeye ko azasinywa mbere ya Nyakanga. Nkuko inkuru bivuga rero, iyi nkuru irakomeza ivuga ko kuganira binyuze rero mu buhuza bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa ubutumwa bwa WhatsApp, kuko naho bajya babikoresha mu minsi 2 ishize cyangwa 3 urabyibuka, aho impuguke z'abanyekongo n'abanyarwanda zari ziri kuganira imbona nkubone hagati imbere ya Donald Trump ari muri White House muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Icyo gihe Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Olivier Nduhungirehe yagize ati ku munsi w'ejo twari mu biganiro koko byarabaye, arabyemeza
avuga ko kugeza ubu ngubu ku ikubitiro Leta Zunze Ubumwe za Amerika zatekerezaga kugera ku masezerano hagati yo muri uku kwezi kwa Kamena, ariko biza kurangira intego yabyo itagezweho ku bw'iyi mishyikirano nyine itaragiye ihurizwaho. Biteganyijwe ko rero abayobozi ba demokarasi n'abadiplomate b'u Rwanda na Congo bazongera guhurira Washington DC igihe rero aya masezerano y'ibanze azaba amaze kumvikanwaho. Ubwo biteganyijwe ko abayobozi ba diplomasi y'u Rwanda na Congo, ubwo n'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga bazagera hariya i Washington DC imbere ya Perezida Donald Trump bagashyira umukono ku masezerano. Nta ngengabihe gusa yashyizweho nyine yuko bazasinya aya masezerano, gusa Nduhungirehe yakomeje yibutsa ko ngo amasezerano ngo azagerwaho kandi ngo aya masezerano ngo ari ay'amahoro kandi afitiye inyungu impande zombi. Yego Bwana Hamad, ikijyanye n'isinywa ry'aya masezerano hagati y'ibihugu byombi bifite n'akamaro kubera ko hari byinshi bizagenda bikorwa, ikijyanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, ibihugu byombi kuba kubera ko byari byavuzwe ko u Rwanda habayeho gusinya amasezerano, habaho ko amabuye ya Kongo yatunganyirizwa mu nganda zitunganya amabuye y'agaciro hano mu Rwanda. Hari urugomero rwa Rusizi ya gatatu yumva byagirira n'akamaro igihugu cy'u Burundi kuko nacyo gikoraho. Urabibona ute aya masezerano hakwiye kuzamo agatotsi cyangwa buri ruhande rurabona inyungu? Naguciye mu ijambo, yego ni amasezerano njye mu mboni zanjye ndi kubona yuko nibyo hagati y'igihugu cya Congo n'igihugu cy'u Rwanda mu by'ukuri harimo ikibazo cyane ko harimo gushinzanya, Congo ishinze u Rwanda yuko rutera inkunga y'M23, u Rwanda narwo rukavuga yuko Congo ari umubyeyi muri batisimu wa FDLR. Yego uko gushinzwe byongera ko ari abajenosideri basize bayoboye u Rwanda cyane. Ibyo nta nubwo wabishidikanyaho cyane, ariko mu mboni zanjye nibyo aya masezerano ndabisesengura mu buryo buri kote economique tuko buri buze atanga igisubizo muri kote politike, kuko uyu munsi turimo turabona M23 iracyakomeje ukomeje kuvuga ko Amerika ihagaze. Of course ibyo nta n'uwabishidikanyaho, ni amasezerano kuko uyu munsi iyo turebye ingufu Amerika iri gushyira muri aya masezerano, ndetse iyi ntambara igiye kumara hafi imyaka 3 irwanwa. Amerika suko itarizi impamvu bwite y'iyi ntambara, ariko mu gihe habayeho yuko Perezida Kisekedi agaragaje yuko mu by'ukuri yifuza support ya Amerika nayo ikavuga iti ntabwo twifuza kuza gutwara zahabu ya Kongo iriho amaraso, nuko ibibazo bibateranya n'u Rwanda cyangwa se n'ibyo bibazo bituma niyo mirwano iba bigomba kuba bidahari. Simply Kongo imaze kwemera yuko mu by'ukuri ishobora kuba yakemera kuganira n'u Rwanda, nibwo twabonye influence ya Amerika izamo. Bivuze ngo rero bizatanga igisubizo kiri economic kuruta uko kizaza kiri politiko. Uyu munsi ngewe ku giti cyanjye nkiri no mu gihirahiro nibaza ngo ese u Rwanda ruzahagarara hariya muri hariya Washington rukasinyana amasezerano na Congo, ese 100% ayo masezerano azaza ari fair kuri M23? Icyo ngicyo kikaba kibaye ikibazo. Uyu munsi dukomeje kubona ukwitegura gukomeye kwa M23. Ngiye kumbwira ngo u Rwanda rwasinya amasezerano y'amahoro na Congo, M23 ivuye mu bice byose yafashe, hatabayeho guhuza ingabo, hatabayeho mbese uyu munsi bikubiye mu masezerano ntabyo turi kubona, ku buryo dushobora kubona yuko mu gihe amasezerano yabaho yazatanga igisubizo ku mpande zombi zirimo zirashyamirana muri iki kibazo. Yes, hanyuma twinjiye ku kibuga cy'imirwano. Ku kibuga cy'imirwano bya Dogera hari igihe bitazadogera muri Kivu y'Amajyepfo, ahubwo ni za Uvira. Imirwano iri kubera muri Uvira hari imyiteguro, ntabwo nshaka tubigaruka kuko abantu bacu batuvuga ati nyaboneka mujye muduha amakuru ahari koko iby'agateganyo. Hari igihe ntabwo bagira ngo tubabwire, ntabwo bifuza ko tubabwira iby'agateganyo amakuru magingo ngaya iby'agateganyo nibo bishaka. magingo ngaya igihari muri uko natera icyumvirizo akamenya gahunda ihari yayitagaza batese kwitakoza ese za Uvira none se tubabwira ibyabaye muri Kivu y'Amajyepfo. Gusa icyo bamenya Uvira wenda n'abaciye mu ijambo nuko ahitwa ku ndondo ya Rurambo abarundi bafunze yaturutse Kavimvira kandi ingabo n'ibikoresho
icyo wamenya Uvira ni uko ahitwa ku ndondo ya Rurambo Yego. ni kimwe mu gice gikomeye cyane hano muri Uvira. Yego, Yego. kirimo ingabo Erega nyinshi za Uvira ni victoire ya M23. Rucu. nkuko wumva ngo za Mwimana bushe Kirimo ingabo nyinshi za M23 Yego. n'ubu zikideployingwamo Yego. ndetse n'ibikoresho bikaze. Icyo wamenya ni uko Makenga yamaze gutanga itegeko ryo gufata uno mujyi. Uvira Yego, Kandi ni ibyo ngombwa. byararangiye Ni ngombwa. ndetse n'umuvugizi wa M23 wungirije Oscar Barinda Yego. nawe yarabitangaje. ariko abarundi barabananiye kose abarundi Jerimura ahantu bureka ahantu haracyari motera arutumvikaneho neza uyu munsi M23 kuba itari gufata Uvira ni ukugira ngo yubahirize amasezerano y'agahenge ni uko ingabo z'abarundi zafunze defense. Reka nuko niba Jerimura ngira icyo mbivugaho. Witwa Kayinamura. Yego. Comment yawe iraba nyuma y'iyo mugabo nje niyo nshaka banzuye Kayinamura nawe arayishyiraho tuganire nk'abagabo wibwira yuko ko M23 idafata Uvira ari ukuba ari ugukomera kw'ingabo z'u Burundi. Ese harimo irindi pfundo rishobora gutuma M23 itari gufata Uvira? Harimo irindi pfundo. Iryo pfundo ni Ipfundo ni irihe rero? cyangwa ni abarundi? Oya, magingo ya ngaya ntabwo umurundi yabuze M23 gufata Uvira. Hari ibice byinshi by'Umurenge ndetse no muri teritwari ya Fizi hari igice kimwe cyo mu ishyamba rya Bijabo hakirimo ingabo z'u Burundi. Magingo ya ngaya M23 kiri kurwana nabo nacyo ni ukumaramo cyangwa gukuramo izi ngabo z'u Burundi ziri mu ishyamba rya Bijabo. Kuko basize inyuma izo ngabo z'u Burundi ntabwo teritwari bakizera kuyifata. Kandi nabo ntabwo bakora iryo kosa ryo gusiga umwanzi inyuma bakavansa imbere. Bari kubanza no gukura umwanzi muri ibi bice. Urumva nduyo musize inyuma akagusanga mu mujyi. Akagusanga mu mujyi. Yego. Oya ni nka biriya. Ni nko gufata Goma udafite Sake. Yes, of course ni nka kuriya Bubambira bagifite. Yes, aha. Oya na hano zanuza za Asebwa byagenze bafata na Bukavu niko byagenze. Bari gufata Kavumu. Ngize ukuri buryo bafata ngo mutizeye. Sake. Nyine utizeye ubugenzuzi kuri Sake. Yego. Ndetse utashwanyaguje ibintu biri mu bantu byari mu bantu. Cyangwa byashobokaga. Yego. Hanyuma Uvira ubwo idusanze ikibazo ari iki? Kubanza gukuraho kubanza gukura inzitizi. Yego. Okay. Noneho rero muri Sud Kivu ihuriro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa ryongeye kugaba ibitero bikomeye mu duce tugenzurwa n'ihuriro rya AFC M23 muri teritwari ya Kabare. Ni muri teritwari ya Kabare nyine muri Kivu y'Amajyepfo. Ni nayo iherereyemo ikibuga cy'indege cya Bukavu ni mu ntara y'Kivu y'Amajyepfo nyine. Ni ibitero byagamwe mu duce tubiri dutandukanye byahereye ahubwo deja ku wa gatandatu tariki 14. Urumva noneho ibitero bya FARDC, FDLB na FDLR ndetse na Wazalendo byagabwe ahitwa ni Kamole ndetse na Kagabi. Utu duce twagabwemo ibyo bitero amakuru agaragaza ko duherereye hafi na Katana ndetse nayo imaze iminsi iberamo imirwano hagati y'impande zombi zihanganye. Ni mu birometero 10 uvuye ku kigo cy'indege cya Kavumu. Abarirwanaga hano Katana ni coalition zaturukaga Katana ifitwe na M23 ariko usanga ari coalition zituruka muri parike ya Kauzi Biega bakamenasa binjira muri Enoza M23 bakahagwa ari benshi. Barahaguye ku buryo rwose utamenyaga ngo ni banga ariko barahaguye pe. Noneho mu cyumweru gishize ndetse urumva nkuko bigaragara urumva Ikatana hongeye kugabwa ibitero ariko byose uyu mutwe wa M23 ugenda ugira ute ubibloka. Urumva iyi mirwano iri kuba muri Kivu y'Amajyepfo mu ngero z'ikibuga cy'indege cya Kavumu isobanuye bashaka kujya guca inzira zerekeza Bukavu kugira ngo wenda bakangaranye abari Kamanyara bagaruke Bukavu hanyuma abari mu nkengero za Uvira bongere bicume impamvu iri iyihe? Ubundi mu gihe cyose Uvira ikirimo nk'ikibazo hariya yego nta mahoro azaba. Ibintu ni bibiri. Uyu munsi byanga byakunda ntabwo M23 yakicara ngo yumve ituje mu gihe basa naho umuburo batanze ku ngabo z'u Burundi Burundi bwanze kubyumva. Murabizi neza ko M23 Burundi bwasuzuguye umuburo. Yes, barabyanze. Ati nta ngabo z'u Burundi dushaka ku butaka bwacu. Uribuka M23 ifata Bukavu? Yego. Abarundi basigaye Katana bari benshi. Byabaye ngombwa ko bagaruka
nabyita gukora ni amasuku kubera ko bagabweho ibitero n'abaturukaga Gatana. nta M23 yinjiye Bukavu nta mirwano n'abaye burya, ahubwo abaturutse Gatana nibo batumye M23 ihindukira irarwana. Niho wumvaga ngo hari ibitero byaguye Bukavu mu bice bya Nyawera. Igihe rero izi ngabo z'u Burundi zikibarizwa no ku butaka bwa Kongo, uko byagenda kose tuzumva za Katana harwanirwa, twumve ayo mashyamba yose mwahoze muri kuvuga harimo ingabo z'u Burundi zihari, M23 iyo threat igomba kuyikuraho ikamakinga sure yuko mu by'ukuri n'abaturage bari muri Uvira rega bizeye umutekano. Cyo kimenye buriya mu gihe hazabaho amasezerano y'amahoro M23 mu by'ukuri nta nubwo njye mbibona neza yuko ayo masezerano y'amahoro M23 ishobora kuyashyigikira mu gihe ingabo z'u Burundi zikiri muri biriya bice. Muzabyuka igitondo kimwe mwumve ngo M23 yagabye igitero kuri Uvira yirukanye abarundi, aho ngaho nibwo noneho M23 yavuga iti noneho twajya no kuganira tudafite ikindi kibazo na kimwe yego. Aha rero muri Kivu y'Amajyepfo ngo kuko byifashe hanyuma mu bice by'umurenge Bwana Nsanzimfura tubwire hamaze iminsi hari ubwo ariko ku munsi w'ejo wari uwo ku cyumweru abasenga barasenze mu haki kuba cyacitse ngo hiriwe umutekano, ariko mbona abaturage bafite ikintu cyitwa impungenge ndetse n'urwikekwe kuko magingo ya ngaya ntabwo bizeye umugabo witwa Masunzu. Bo bahora bamwikanga ubundi kuko isaha ku isaha rwose baba bafitiye ikintu cyitwa imigambi mibisha kabisa. Mibisha nuko Masunzu ubundi ni umusonga n'umusonga kuri bara abaturage. Ariko uzi ko buriya Masunzu binavuga yuko operasiyo zahitanye uriya mugabo irantwari y'abaturage b'Umunembwe ni Colonel Makanika. Zira operasiyo bavuga ko ari waziyoboreye za Kisangani, nari amadrone yaramaze iminsi asirikira burya bavuga ko ari Masunzu. Buriya ni umuntu wabaye muri biriya bice niho zose arazizi, bavuga ko ari wagiye atanga amakuru ya nyuma mu by'ukuri yo guhitana umugabo muri iki. Ku munsi w'ejo rero Masunzu aracyari hariya muri biriya bice, murabizi ne bita General Sematama, buriya niwe bari guhigana, barashaka kureba ko banetirariza yitwirwaneho, kandi ubwo yamaze gusa naho ikombina na M23 haba hakirimo akazi gakomeye kuri FARDC kugira ngo barebe ko babatsimbura. Yego. Muri Kivu y'Amajyepfo rero byifashe bite Bwana Nsanzimfura, biravuga amakuru ariko ubwo nayo umutekano by'ukuri mu bice by'umurenge magingo ngaha abantu tugikoga amakuru hano Murenge kuko abantu baba bayikeneye kuko hano ni mu bice n'ubundi bikomeje kurangwamo urugamba. Rero ku munsi w'ejo hagiye hagaragara ituze. Amakuru rero ava hano Murenge wabonye Murenge muri Kivu y'Amajyepfo aravuga ko kugeza ubu ngubu abakunze kuhagaba ibitero aribo FARDC kugeza ubu ngubu ngo bahatanze agahenje, ati nta gitero na kimwe cyongeye kuhagabwa, ati umwanzi ashobora kuba yarahunze. Ni amakuru rero yagiye atangazwa na bamwe mu baturage bari hano mu bice bya hano Murenge, bavuga ko rero ngo baharamutse amahoro ku munsi w'ejo ndetse no kuri uyu munsi. Rero bamwe mu baturage bavuga ko ngo batizeka cyane igisirikare cy'u Burundi FDNB ngo bashobora kongera kugaruka kuhagaba ibitero. Ni ibitero ndetse benshi bakomeje kugaragaza ko bashobora kubigaba ahitwa Kalingi n'ahitwa Mikenke. Ahangaha bakomeje kugenda bagaragaza ko bashaka kuhagaba ibitero. Ibitero rero bikomeje kandi kugenda bigaragara mu bice bitandukanye ahitwa Rugezi, aho ingabo za leta ya Congo FARDC zikomeje gutana mu mitwe na twirwaneho, gusa ku munsi w'ejo naho hari agahenge. Ikindi kandi nuko kugeza ubu ngubu igitero gikomeye cyane ngo cyagabwe ku biraro by'inka inka z'abanyamurenge, ariko M23 biteza kubisubiza inyuma. Rero ibi bitero ihuriro ry'ingabo za leta ya Congo FARDC babigabye kugira ngo bambure M23 utu duce twa Mikenke babe batwigarurira, ariko biranga by'ubusa M23 n'undi basubiza inyuma. Yego. Yes, hanyuma indi nkuru iri kugenda itangazwa hirya no hino ni inkuru ituruka hitwa Ilubero. Uyu mwari uteye agahinda, umubare ni munini Bwana Nsanzimfura, umubare munini kabisa. Gwerekanye nkubite mbangura unatubwire nawe yego iyo mibare yiriya mpanuka y'ubwato. Mu bigaragara umwaka urihiritse inyeshyamba zo mu mutwe wa ADF zirwanya ubutegetsi bwa Uganda zigabye igitero simusiga Imaikengu, ni muri groupema ya Bapele mu majyaruguru ya Rubero, ni muri Kivu y'Amajyaruguru, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo.
sosiyete sivile yo muri ako gace itangaza ko nyuma y'icyo gitero imibare y'ubwicanyi yakomeje kuzamuka ndetse no gukwirakwira mu miryango myinshi itandukanye, aho ababaruye byibuze abantu barenga 150 bamaze gupfa mu gihe cy'umwaka umwe. Fiston Kabuga ni perezida wa sosiyete sivile ya Njiapanda Mangrejipa avuga ko ubwo bwicanyi bwatangiye tariki 12 Kamena umwaka ushize ubwo ADF yateraga Maikengu uri muri grupama ya Papakombe igahitana abantu 43. Uwo ni wo munsi wari itangiriro ry'ubwicanyi bwahitanye abasaga 150 mu gihe cy'umwaka umwe gusa. Ihohoterwa no kugirirwa nabi mu duce dusaga 20 two y'ivangura ry'amaraso ryakomereje no mu yindi midugudu isaga 20 yo muri teritwari ya Rubero. Kabunga avuga ko guhera ubwo ibitero by'inyeshyamba byakomeje gufata indi ntera, abaturage baricwa, abandi baburirwa irengero n'imitungo yabo igasahurwa. Ibyo bitero rero byibasiye cyane cyane abaturage basanzwe batuye mu duce dutandukanye two mu majyaruguru ya Rubero, aho bamwe bahisemo guhunga abandi bagahitamo kubaho mu bwihisho. Ni mu gihe abantu barenga 1,500 bamaze kugwa muri ibyo bitero, hari n'abandi batabarika bamaze guhunga ingo zabo, bamwe bajya mu mashyamba, abandi bashakisha ubuhungiro mu bindi bice by'igihugu bitarimo imirwano. Ibi bikorwa bya ADF bisigaye bifatwa nk'intambara irimo gukorerwa abaturage b'inzirakarengane, aho abaturage basigaye batinya no kunyura mu mihanda rusange kubera gutinya guhura n'abicanyi muri teritwari ya Rubero. Sosiyete sivile yagaragaje impungenge z'uko leta ikomeje guterera agati mu ryinyo kuri iki kibazo, nk'uko Kabuga bitangaza, ngo kuko abaturage bamaze kurambirwa amagambo, bifuza ibikorwa bifatika byo kugarura amahoro. Yagize ati abaturage bategereje kubona leta ikora ibintu bifatika, bakeneye kubona abasirikare babacungira umutekano, bakabona ituze, amahoro n'icyizere cy'uko batongera kwicwa nk'inyamaswa. Imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu ndetse n'abaturage ubwabo bakomeje gusaba leta ya Kinshasa kongera ingufu mu bikorwa byo kurwanya ADF, gutabara abaturage no gusubiza icyizere cy'umutekano mu gace ka Rubero. Ubwicanyi bukomeje gufata indi ntera rero mu gihe inzego z'umutekano za politike zitagaragaza ubushake bwo kubuhagarika. Yes, bwo guhagarika ubwicanyi birumvikana. Ibi abaturage rero babona ko nta gikozwe mu minsi iri imbere bashobora kurimbuka burundu kubera ko birengagijwe na leta yabo. Yego, muri Kongo kandi indi nkuru gutangazwa. Yego, imirambo rero y'abapfiriye mu mpanuka y'ubwato muri Equateur imaze kuboneka magingo yangaya. Ubuyobozi bwa sosiyete sivile ikorera mu ntara ya Equateur muri Repubulika Demokarasi ya Kongo bwatangaje ko hamaze kuboneka imirambo 80 y'abapfiriye mu mpanuka y'ubwato yabereye ku kiyaga cya Ntomba muri teritwari ya Bikoro. Umunyamabanga rero wa sosiyete sivile witwa Penuel des Santi yitwa Panel des ubundi ni iyi ni role nyine ni n'umunyamabanga wa sosiyete sivile Panel des inspecteur de la société civile de l'Équateur yitwa DMRC Akula Mboyo. Akula Mboyo yasobanuye ko rero kuva ku ya 13 Kamena ngo habonetse imirambo 26 yari yababuriye nyine muri iki kiyaga. Uyu Mboye mu gitondo rero twabonye iyi mirambo mu mazi y'ikiyaga, ati muri aka karere ka Bikolo. Ubu rero ubu bwato bwari butwaye abantu barenga 200 bwararohamye tariki ya 11 Kamena 2025. Icyo gihe bari batwaye umurambo bagiye kuwushyingura. Bivugwa ko impanuka yatewe n'uko bwarimo abarenze ubushobozi bwabwo. Umuyobozi w'urwego rwa Croix Rouge muri iyi ntara witwa Colomba Mampuya yatangaje ko rero igikorwa cyo gushakisha imirambo cyarangiye kuko nta cyizere cyo kubona indi mirambo cyaba gisigaye, nta kindi cyizere kabisa. Yes, hanyuma rero